Аймах библиотеказының улуғ залы хакас чонының пастағы чыылии ирткен тусха килістіре чазал парған. Музей тоғынҷылары паза «Чииттер» пірігізінің араласчылары аалҷыларға 1917 чылда пол пар килерге оңдай пиргеннер. Улуғ нимес ойын пастыра съезд хайди ирткені кӧзіділген. Делегаттар национальный уезд тӧстирдеңер, чирні ілініп тузаланардаңар, пос тілін ӱгренҷең школалар тӧстирдеңер паза анаң даа пасха сурығлар ӱзӱргеннер. 100 чыл ирт парған, хайдағ ағырсымнығ, тың ағырсымнығ сурығ олар ӱзӱргеннер. Чир. А пістің ол сарынзар пазох кирек парча. Пістің пу чоныбыс ол туста ӱс административный территорияда чуртааннар. Ачинский уездте, пу качинцы ниме че, хызыллар. И піс, сағайлар, пилтірлер, ниме де, пу Минусинский уездке кірчебіс, а шор чоны, ниме, Новокузнецкийзе кірҷеңнер зе. 1917 чылда Россияда февраль революциязы пол парған. Хан ӱлгӱзі чох иділген. Ана ол туста Степан Майнагашев пос чонын піріктіріп, чуртастың ээзі поларға кӧдірген. Ол пастағы чыылығдох посты хакастар тіп аданарға чӧп пирген. Че делегаттар ол сурығ хоостыра ӱзӱрігні ікінҷі съездте апарарға чаратханнар. Ол ох чылда чайғыда Уйбат аалда ирткен чыылығда андағ чарадығ алып парған. Степан Дмитриевич Майнагашев, хайдағ улуғ кізі полтыр. Сыннаң тізе, мин позым даа аны мағат пілбеем. А ол мында, аның фотографиязы мында пар ох. Ағаа кӧр, ағаа ади тиңдестірерге, равняться поларға, андағ улуғ кізі. 100 чыл мының алнында ирткен чыылығ чонның тархынында салымнығ іс артыс салған. Ағаа чарыдылған кӧзідіг тоғазығда чииттер хынып араласханнар. Оларға улуғларның айланызы. Кӧрчем, чӱректерінің істінең пысхан хайди. Айланыс аннаңар прай чоныбыс пос орнында, хайда даа полза, хайди кӧдірерге, хайдағ хозым хозарға, пос тілін чуртасха кир, кибірлерін кӧдірерге, вот андағ иди айланчам. Ам сірернің чолларың прай азых, ну, сірерге сіренерге кирек. Анаң чииттер ол хакас сӧсті кӧдірерге киректер. Анаң хайда-да ӱгреніп алып, киліп алып, асхы чирін ох кӧдірерге киректер. Хакас Республиказын кӧдірерге киректер. Андағ ӧӧн сурығ андағ полған пістің. Хакас чонының пастағы съезді ирткеніне 100 чыл толчатханына Асхыс аймаанда ідӧк наука-практикалығ конференция, чыылығ кӧзідіглер паза пасха даа тоғыс апарылары кӧрілче.